Cuimhne an iarnáin sin cósular magna go tuirfeann an leabhar gur háir is sé é iarnáin ag dearán an bhíúil a bhí ann agus bhí an grian ag scoilt na gluch agus na garriganna. Bhí mé ag feadh go faineach sa bhainc nuair a tharla an actra de phrófaí mo héal go Joe. Tá mé éasa gom céir a bhí an tardú ag an banc, rifin ar lús lásar go bháile agus stanfan go saibhálteach ann ar fa tréimhse tam a fada. Tá buan an tarangrachta ag daoine eile ach foréir is léir nach bhfuil sé ag gom. Thug mé faoi dearg go raibh an banc plódathe le daoine agus thuig mé an cúis gur heasta go mór an daoine tarranta déanamh ar a gcuid airgid. Bhí meathú sa hir agus bhí imní ar daoine go cailfadis a deiscí sa bhanc. Heasta gweimse margad chun tuile is sipadóireachta dhéanamh sa bhaile mór. Gan ra phleas cethir fear isteach sa bhanc agus tháinig mé go raibh 80 dubh agus balaclava a caithfh orthu. Bhí gunnaí acu ina lábhí agus thosaigh siad ag tuairt ordathe dún. D'áirigh an inú a bhí ar daoine i dosach go fatias agus thosaigh cuile duine béiciil agus ag scradial. Fros ceannaire ag nadathe hiag an manastóir an bhanc agus dúirdigh sé dó taisceadán an bhanc a oscailt. Bhí dán bháis ar an manastóir agus bhí sé chur eilis go frás. Bégan dún si ar an talamh i ré an actra ar aglan a hagla go cuirfid ina gléic ar na Gadaí. Bhí mé ag cruil a hagla im chi ar an urlar agus bhí na custméirí eile có sitias có scanartha ní bhéifidis deor a síle. Déach mé suas ar an ganara agus beléir nach raibh sé sás le hobar an bhancéir, rug sé go garabhéir agus rinne an banastóir eile leis a ordú. Doscail sé an taisceadán agus cuid an Gadaí airgid seodar agus óráid. Bhí na Gadathe ar bhain an muice agus rinne siad dearmad ar an nógus bhí acu chun cinúd nach éilo aine. I braban asú le mé suas agus déaglaigh mé ón bhanc. Díreach nuair a thuí mé amach ar an strád arís, dampsigh mé go raibh na Gadathe ag fágáil an banc sular shric na Gadaí láthair na hachtra. Cheas mé am isteach le fatias nuair a thosaigh siad ag rithim a thró. Datnig siad mé agus scéal Gadaí amháin orchar. Bhra mé péana a chus ach sular raibh mé gan aithne gan urlabhra, tháinig mé na Gadaí ag bear na cethir Gadathe. Cá mé trí seachtanas an ospidé an nuair a bhí mo cos a cnasú. Thuí mé faoin scín agus dairigh go geal leis an mália mar bhain sé péilear amach as mo cos. De bhar an actra ní raibh mé an sport imirt ar fra galbhléon mar bhí mo cos an fianmhar. Áfach tá saoirse gom an isis mar tá bíse gomláin ar mo cos. Trastal mé ar tríal na Gadathe agus lig mé os na fuaise bhasam nuair a dabhla mé gur gearra tarma prisúnach fada go léir orthu. Fiann an feallar mar a deirtear. Ba cuimhne gom go dtí lám a bhás ar na actraí a tharlaigh an banc ach maithim níos sa bhálta inis mar tá sé rólas gom nach gcuirfí na Gadathe duchar ar aine eile